Life-ta main dakpilaha, an·tang mikkrikkrik sisimaria. Chaknan man·ja current-rangko sisimsima attamo. Attamoba, sokbaoba, chakapsakon mingsakjamo. Re·angtaijok, dekdu dake on·a na·a, lineman-rangko taningrokrokketna. Parakketnajok anga power minister-rangna, parakketnajok anga.